SBS advises that the following program contains content that may disturb some viewers. Tonight, children in the ring, fighting for fame and fortune. But Thailand is forced to rethink its national sport after a 13-year-old is knocked out and dies from the injury. ผมก็สัญชาตญาณก็ต่อยเขาน็อกเอาครับ Is Muay Thai a fair fight? ก็การบาดเจ็บครั้งหนึ่งผมไม่ได้ทำให้ผมคิดว่าผมจะเลิกสู้ Or child abuse? These kids, they are our future. They are future of our country. How can we let this kind of thing happen? ผมชื่อเด็กชายภูริพัฒน์ภูลสุขครับตอนนี้อายุ13ครับแต่ละวันที่ผมตื่นมาครับผมเริ่มตื่นมาตั้งแต่ตี 4:30แล้วก็มาวิ่งครับนับ10 กว่ากิโลครับแล้วก็มาออกกำลังกายเพื่อวอร์มกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยครับแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อPurapat has been fighting in the ring since age 9. He trains 7 hours a day to be the best. He's a fearsome opponent with a slew of knockouts under his belt. แล้วก็มาซิทอัพวันเช้า200เย็น200ครับก็ซ้อมทำอย่างนี้ทุกวันครับแล้วก็มาโหนบาร์ Purapat dreams of making his country and his family proud in the top boxing stadiums around the world. If he does make it to the top, it'll come with fame and fortune. Muay Thai is big business in Thailand. Top fighters are treated like heroes. What's he like when he fights? เตะครับตอนที่เพื่อนเตะครับเพราะว่าเพื่อนเตะหนัก Purapat's a local hero, and he wants to prove himself further by fighting a championship match in Bangkok City. But there's just one problem. He's too good. ไม่มีตัวชกแล้วในประเทศไทยรุ่นเขาไม่มีตัวชกแล้วก็คือตอนนี้ประกบมวยไปเนี่ยก็ไม่มีใครต่อย You've been going since like 4:30 this morning. Are you tired yet? ยังครับ Purapat's dad is also his trainer. He dedicates himself to every part of the preparation in and out of the boxing gym. From arranging matches to diet, massage, and even merchandise. It's almost a full-time job, but a job he didn't initially want. สั่งห้ามเขาว่าห้ามไปเล่นอีกนะถ้าไปเล่นอีกป้าทีนี้ป้าเอาตายเลยนะป้าตีตายเลยนะเขาก็ไปอีกเราคิดได้ว่าเราก็เลยตอนนิดไม่ใช่เหรอชอบชกมวยป่ะล่ะถ้าชอบชกมวยป้าจะสอนให้ His dad was once a fighter himself and knows the toll it can take. โดนน็อกมาก็เยอะเหมือนกันครับก็ประมาณ 30-40 ไฟต์โดนน็อกไม่อยากให้เขาชกเพราะว่าเนี่ยมันต้องเกิดแผลแตกอยู่แล้วโดนฟันศอกโดนต่อยอย่างเงี้ยมันก็ต้องเกิดแตกเนี่ยอย่างที่หน้าผากผมเนี่ยที่เห็นอย่างก็เป็นแผลเป็นในการชกมวยนะครับมาปุ๊บไป It's a dangerous sport, and many are asking whether children like Purapat should be subjected to the bruises, kicks, and head punches that come with it. I'm heading to a small village east of Bangkok to meet a boy whose life was changed forever
after a Muay Thai fight went terribly wrong. "15-year-old Nitikorn is already a veteran fighter of more than 100 matches. In November last year, he fought a 13-year-old champion boxer called Anucha. วันนั้นที่ผมไปต่อยกับเพชรมงคลสอวิไลทองผมก็มั่นใจ 100% ครับว่าผมต้องชนะครับพอยก1ยก3รูปเกมก็สูสีกันครับจังหวะผมหักเหลี่ยมมากระตุกโดนเข่าครับเขาก็เซผมก็เชียร์ให้กรรมการนับครับแต่กรรมการเขาไม่นับครับเขาสับมือชกต่อครับผมก็สัญชาตญาณก็ต่อยเขาน็อกเอาท์ครับ For Muay Thai fighters, there's no more decisive win than a knockout. Anucha is on the right with the red gloves, Nitikorn on the left with the blue gloves. At this point, the fight was like any other. But a few moments later, Nitikorn delivers the fatal blow to Anucha's head. แรกๆก็นึกว่าน็อกเอาท์ธรรมดาครับเพราะมวยก็ตามภาษามวยก็ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับพอวันรุ่งขึ้นมาตอนตี 1ครับเขาก็ได้เสียชีวิตแล้วครับเสียใจครับเราก็กินนอนไม่หลับอะไรเงี้ยครับก็แบบไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ครับก็มีกระแสสังคมทาง Facebook ตอนที่ผมอ่านคอมเมนต์ก็รู้สึกเสียใจเศร้าใจครับตอนที่เขามาด่าเรา According to the rules of Muay Thai, the knockout punch was legal. He did nothing wrong. But the impact of this tragedy will be long-lasting. ผมช่วยประมูลกางเกงก็ทางบ้านบริจาคเงินมาครับยอดของผมประมาณ 19,500 ครับก็บวชหน้าไฟครับเพื่อการขอขมาครับ Following his death, Anucha's family called for tougher regulations for children's fights, including making protective headgear compulsory. How can you allow the child from 8 years old box almost every 2 weeks? He died of intracranial hemorrhage. It means the bleeding inside the brain. Brain specialist Professor Jitapong wants to see children banned from the ring. She spent 5 years scanning the brains of hundreds of child fighters and found shocking evidence that Muay Thai causes irreversible brain damage. So what are we looking at here, Doctor? Okay, we look at the brain of the boxer kids. She found old bleeds from repeated head injuries that caused damage to the brain's nerve cells. It has a lot of old blood product accumulate in there. When it accumulate in there, it means that there has been injury, and the old blood itself, it will act as a neurotoxicity, damage the brain further. Her study also found that child boxers have decreased memory and lower IQ. If you are a boxer, kid boxer, you will have the IQ that lower than the child of the same socio-economics and same age. I surprised by the IQ. I didn't think that it's gonna drop this low. It's almost 10 points compared to the normal, the non-boxer kid. 10 points, it means a lot. So what would you like to see happen in the law when it comes to kids boxing in Thailand? We really ask that the sport authority of Thailand or the lawmaker in Thailand just stop using the kids younger than 15 years old as a professional boxer. This is what we want. We just want them to follow the international standard regulation for major boxers. But these kids, they are our future. They are future of our country. How can we let this kind of thing happen? Is there any way, in your opinion, that child boxers can be safe in the ring? As long as you put 2 people on the ring and one is better than the other, there will be no safe.
Despite the risks, Muay Thai remains a national obsession. There are around 200,000 children who regularly compete in kickboxing matches across Thailand. And for some of these kids, the sport is a ticket out of poverty. คนที่ไม่ได้รู้จักหนูค่ะเพราะเขารู้ว่าหนูแบบเป็นนักมวยชกมวยค่ะเขาก็ตะลึงแบบ Tanqua is able to go to a good school near Chiang Mai thanks to her boxing scholarship. And every time she steps into the ring, she's earning money to help support her family. บางทีอย่างแตงกวาช่วงมวยมาเนาะได้เงินมาเนาะแม่ก็จะแบ่งให้แตงกวาไว้ซื้อนั่นซื้อนี่ของส่วนตัวแล้วเนาะของแตงกวาแล้วก็บางทีถ้าแม่เก็บไว้ของนี่เนาะถ้าเวลาแม่ค้าส่วนใหญ่แม่ก็ยืม เอามาใช้จ่ายพ่องเลยจ้ะ ยังไม่ใส่ของค่ะจะไปขายที่ตลาดนัดนะเมื่อช่วงก่อนๆมันนี่ดีพอใจเราจ่ายมาช่วงปี2 ปีหลังนี่เริ่มติดขัดนิดหน่อย เจ้า ภูมิใจเจ้าที่มีลูกสาวอย่างแตงกวาเนาะเพราะว่าแตงกวานี่ก็เชื่อฟังแม่บักเกเรตาใดเนาะบักเกเรบ่านี่ถึงมีหูหน้าที่เจ้าหูหน้าที่ตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวได้เยอะเลยจ้ะ Whether she wins or loses, Tanqua's next fight will earn her around $120. Thailand's minimum daily wage is $15, so it's tempting for the kids of poor families to risk injury for a big paying fight. Which is exactly what Tanqua's about to do. ถูกเป็นใจพ่องพร้อมก่อน พร้อม กี่เปอร์เซ็นต์ 80% สู้ๆนะลูกเด้อ Tomorrow, she'll be fighting for a junior championship title. Her mum is her biggest fan, but she's nervous about the match. Even her coach isn't sure she's ready. ใจจริงผมแล้วก็แม่เขาก็ไม่อยากจะให้ชกนะครับผมเพราะว่าคิดว่าเรายังอ่อนด้อยประสบการณ์กว่าเขาแต่น้องเขาบอกว่าเก่งไม่เก่งครับผม Tanqua's grandmother can't bring herself to watch. แม่ไม่อยากให้ไปไงกลัวเจ็บกลัวแตงกวามันเจ็บแม่ไม่อยากให้ไป Tonight, Loy Krop Boxing Stadium is proud to present the real professional Thai boxing. Start 9 o'clock. Muay Thai is steeped in tradition. Each fight begins with an intricate dance called the Wai Kru. With no protective gear, Muay Thai fighters strike each other with fists, kicks, elbows and knees. A win is either by knockout or by getting the most points from hits. Tonight, it seems tourists are just as interested in seeing Tanqua fight as the locals are.
ดีใจค่ะแล้วก็ภาคภูมิใจที่ชนะแล้วก็ได้แชมป์ก็ประเทศไทยก็ภาคภูมิใจอยู่ค่ะที่แบบมีมวยไทยเป็นอันนี้ของแบบประเทศเป็นเอกลักษณ์ของชาติเลยค่ะ Tangwa escaped injury tonight, and her coach has set his sights on more glory and fortune for her future. อยากจะให้แตงกวาเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงหรือติดทีมมวยไทยระดับทีมชาติหรือว่าสามารถที่จะชกมวยเก่งแล้วก็เดินทางไปชกกับนักมวยทั่วโลก Purapat is training hard, but he hasn't had a fight in 3 months. If he wants to be a champion, he needs to move up to the next level, fighting boxers with more experience. สวัสดีครับ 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 สบายดีครับ Purapat is a third-generation fighter, and his proud grandfather has high hopes for his boxing future. เห็นพวกพี่ๆเขาชกในกรุงเทพเขาดังแล้วเขาได้อย่างเงี้ยผมก็อยากได้ แต่ผมก็ทำไม่ได้ พอมีลูกปุ๊บก็อยากให้ลูกทำลูกก็ไม่ได้ แล้วก็หยุดดูมวยไปเลย ไม่ดูมวยอีกต่อไป แล้วก็มาเมื่อตอนที่เขาเริ่มเมื่อสัก4-5 ปีเนี่ยผมเริ่มมาสนใจมวยอีกทีเพราะเขาเริ่มถามว่าภูมิใจกับเขาแค่ไหนภูมิใจมากที่สุดในชีวิตคือเขาทำให้เราประสบเหมือนกับแบบทำให้เราภูมิใจอ่ะ But every fight puts Purapat at risk of a head injury or brain damage. Even the wins can come with dozens of blows to the head. He looks a little bit beaten up there. คือความสงสารไงแต่จริงๆแล้วเขาจะไม่เจ็บอย่างนี้ถ้าเขาไม่สงสารขอโทษเขาได้ทีนี้อันนี้เขาชกแบบนี้คือยก 5เขาไม่ทำแล้วเขาไปรับอย่างเดียวเขาก็ต้องโดนไม่ได้มวยไทยต้องชกจนกว่าจะหมดนะเวลา Changing the law to protect kid boxers means going against generations of tradition. ต้องฝึกตั้งแต่7 ขวบ 8 ขวบ 9 ขวบขึ้นไปเพื่อเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงถ้าเราไปฝึกเขาตอนอายุ15ไม่มีทางรอดประเทศไทยไม่มีนักมวยแน่นอนมีแต่ไม่เก่ง Finally, a new opponent's been found, and tonight, when Purapat enters the ring, it could take him one step closer to his dream. How's he feeling? เป็นยังไงรู้สึกพร้อมไหมลูก พร้อมเต็มที่ครับ ตั้งรับประโต้ด้วยไม่ใช่ไปตั้งอย่างเดียวอาวุธมันก็จะเขาจะหลงใช่ไหมเราต้องออกตามนี้ใช่ไหมอย่าไปต่อยแม่งต่อยทีเดียวอย่างนั้นก็ไม่เอาอย่าไปหวงดิอาวุธนะมีแต่ว่านักมวยคู่เขาอย่างเงี้ยเขาถอนคือว่าเจอเขาแล้วก็ถอนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้มาชกกับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่แบบว่าเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเก๋าแล้วก็ประสบการณ์จะค่อนข้างที่จะมีสูง Despite concerns the fighters might not be evenly matched, Purapat says he isn't afraid of getting hurt. คือซ้อมมาเต็มที่เลยเพราะเตรียมพร้อมเลยนัดนี้ครับ ก็กลัวเวลาตอนแข่งไหมก็ไม่กลัวครับก็การบาดเจ็บครั้งหนึ่งผมไม่ได้ทำให้ผมคิดว่าผมจะเลิกจะสู้ The death of a 13-year-old Muay Thai boxer last year put the government under increasing pressure to regulate the sport. Tuang Anthachai, Thai lawmaker, is trying to push new boxing legislation through Parliament, but he won't go as far as banning kids. เราจะปล่อยละเลยไม่ได้วันนั้นเด็กก็จะถูกกระทำให้เสียชีวิตอย่างนี้ไปเรื่อยไม่ได้มีส่วนที่จะไปทำลายมวยเด็กจะไปกีดกันอะไรไม่มีเลยถ้า
ถ้าเราให้การแข่งขันกีฬามวยนำมาสู่ระบบแบบนี้แน่นอนทีเดียวคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกีฬามวยเด็กที่มีคนอยากดูแบบมันเนี่ยไม่ต้องใส่ไม่ต้องมีเครื่องป้องกันเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็เห็นว่าถ้าอย่างนั้นก็เท่ากับการไม่สนับสนุนกีฬามวยแล้ว For Muay Thai to continue to grow on the global stage, any new laws will need to reflect international boxing standards. มันไม่มีทางที่จะชกสไตล์ของเราตลอดไปเพราะโลกนี้เขาก็เล่นอย่างเราก็คือเราต้องการที่จะให้กฎหมายฉบับนี้เป็นเครื่องมือในการปกป้องคุ้มครองเด็กเราต้องการให้กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายในการพัฒนายกระดับกีฬามวยไทย So will the Thai government legislate for the protection of young fighters? I don't think so. Why? Because they purposely postponed it from the beginning. It's reached them once already. They return it back to the Ministry of Sport and Tourism Authority. Some say it would be political suicide to start legislating bans on Muay Thai. It's an incredibly popular sport, and children's matches are especially popular with the voting and gambling public. If you go to the village or you look at the people who are in the lower socio-economics, who love gambling, enjoy gambling, Thai people, if you see them, they can gambling on everything, anything. And kickboxing is another gambling game for them. Why do they like betting on kids? They like the young kids because the young kids, they are real fighters. Gamblers see kids as a solid bet because they're less likely to throw a fight and lose on purpose. When the bell rings, they always jump into each other and beat each other until the bell said that it's time over. Even if legislation is passed, it'll take a while before these changes are felt in rural towns, like the one Purapat's fighting in tonight. But there's a problem. มวยมันใหญ่เกินแล้วเลยแบบว่ามันต่อยสู้เขาไม่ได้ The boy who's supposed to fight Purapat tonight has had a growth spurt. เนี่ยดูดิไอ้ดิแดงปะทะมันไม่ได้กันเนี่ยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว Purapat's dad won't risk sending him in to an unfair fight. But it doesn't take long before another opponent steps up. His name is Focus. ต่อยมา31 ครั้งครับชนะ เบอร์ปิดดีๆบังเลยดีโอ้อย่าประมาทนะ ซึ่งไฟล์นี้ผมหวังว่าผมจะต้องชนะครับ เพราะว่าผมได้ผ่านเทรนแล้วก็การฟิตซ้อมมาอย่างหนักแน่นครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ Purapat is clearly the stronger fighter, and Focus struggles to defend himself. เตะขาต่อยหมัดยับแล้วเตะขาเอาให้ได้สับนะอย่าไปเตะมั่วอย่าไปหลวมใจไม่ดีหมดแล้วกำลังหมดแล้วเข้าใจไหมกำลังเขาหมดแล้วเขาก้มหัวแล้วโอ้เขาหมดแล้วลูกหมดแล้วรู้ป่ะบี้เลยนี่ยกนี้บี้เลยพยายามเลยโอ้ยFocus has gone down after a blow to the head. ไปดูเพื่อนก่อนเจ็บป่ะเฮ้ยปากแตกไม่กินข้าวตัว
Focus was lucky to sustain only a minor injury, and Purupat has won. ก็ดีใจครับ With regulation unlikely to come anytime soon, Thailand's kid boxers will continue to fight for fame and fortune in the ring, leaving them vulnerable to life-changing head injuries. จากประสบการณ์ของผมที่เจ็บตัวมาเนี่ยก็คือทำให้ผมแบบเซนซิทีฟนะครับกลัวที่ลูกที่จะเจ็บก็เลยลงมือเทรนลูกเองเพราะว่า Not all families are as protective as Purupat's, but right now, families are the only line of defense between young fighters and serious harm. If you'd like to watch any of our stories, Dateline episodes are available on SBS On Demand.